preschool sinjalo, asibakhaka preschool sinjalo, asizawungena inkonzo yomnqobiso. Siqophisile kumnyaka odlulileyo, sisithi uThixo makasithatha sibeke apha athanda khona. Santlithwa yi-coronavirus, safuna umthethelo uThixo. Abanye besithi sisibethwe, sisiqalekiso, sonile uThixo. Kodwa xa singena kulona umnqobiso, masifundeni bamawisile uba siyeke uba nempendulo ezisematheni. Xa singazi asazi, kodwa into siyaziyo thina siza kuyehova uThixo singeno yalutho. Masifumenikane iculo 175 ndiza ndingento yalutho, ndicengwa ligazi lakho elaphalazwa ngenxa yam, sendisiza ndiza ndingento yalutho, senditsalwa lolo thando elandingalaziyo, sendisiza